Malɛ kɛ run waŋɛ ɣän ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa bäŋuan ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 3 kä pay ɛn ŋuandiɛn ruɔ̱n 2023. Wun Nuɛrä la ka̱a̱ŋ ɛ kɛɛŋ ɛn ɛn ɛ ɣee ga̱r ŋu cɛ nuɛɛni nɛn ɛ rik ɛ ji̱ jäŋä. That's true. Kɛ ɣöö ji̱ jäŋä puc la nuɛɛn ɛ la thuɔ̱k. Ɛ ŋot kan wä kä mɛ la̱t bä yɛ la̱r nɛmɛ. Mëë dan tëë kɛ wut mi la cual kɛ i̱ Atuut Waŋ. Kä cɔŋ ɛn dɔɔŋ dhɔra kä kɔn ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ lɛ jiɛɛn ɛ mɛth ɛn ɛ cɛ wä kɛ rɛy gɔ̱rä mi tɔt inɛnɛ mi thieek kɛ mi la cual i̱ Waŋ Pɛ Wɛl. Cuɛ cam bakdɛ kulɛ wä nyɔk ɛ yor piny ɛn gua̱a̱ndan. Kɛ ni̱n ɛ tɔ̱ɔ̱k kɛ ni̱n tëë näk kɛ ja̱a̱ŋ kä Nathɛr kɛ 92. Mëë pay Gatwec Duel ben kui̱ Jubɛ. Cuɛ ja̱ŋ mi a näk cuɛ jek lɔkɛ. Cu ca bakä dee jɛ wä kui̱c ɛ wee ci ca bakä jɛ wä kɛp. Mëë wä Tuut Waŋ ɛ wä luɔ̱ɔ̱c raar ɛ jɛ nɔŋ ɛ ka̱p kɛ cäl. Ci gul ka̱m ni jɛn kɛ wut ja̱ŋä. Nɛn Tuut Waŋ ɛ jɛn ɛn ɛ mua̱a̱c kɛ kä yɛn ɛ nɛn. Wä hi̱ ja̱a̱ wä hi̱ ja̱a̱ wä wä. Ɛŋu ci Kuoth ɛ lɛ nyuɔ̱th mi di̱i̱t ɛn ɛ bä. Ɛ jɛn loc ja̱ŋä kɛ yiër mi kuël ɛ wä loc ɛ ja̱ŋ yiër. Cu ji̱ ja̱ŋä cuɛ yu pa̱t. Gat kɛn yɛn ɛ nɛn ji̱ ja̱ŋä. Mɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ laari i̱ duɔ̱ɔ̱ri i̱ cɛ nuɛɛni cɛ rik ɛ ji̱ ja̱ŋä. Pa̱t ji̱ ja̱ŋä bä mi ci kɛ kun raar kɛ thɔl kɛ mi ci kɛ thoŋ ɛ det kɛ dɛy. Pɛɛni kɛ whatever ti ci ŋɔth ji̱i̱tɛ. Kɛ ŋuacni kɛ everything. Yu Tuut Waŋ rɔ yor kɛ ram ɛ gɛr buɔy wä pɛn i̱ yɛr. So rɛy cäŋ gua̱n, rɛy cäŋ ca dɔ̱ŋ mɔ kɛɛliw ɛ wän ro̱l cieŋ ko̱o̱r yu mɛn ro̱l cieŋ kueth thäram ji̱ mi̱th kɛ cäŋ dɛɛr mɔ kɛɛliw. Ko ja̱ŋ lɔk kɛ jɛ rɛy waŋ nɔmɔ da̱a̱n. Cɛ ŋuɔth rɛy cäŋ naan kɛɛliw ko ji̱ ja̱ŋ jiäk ɛ gɔaa. Mɛ luɔt ɛn nɔmɔ kɛ jɛ mɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ja̱ käŋ ɛ puc ɛ ɣööi. I̱ duɔ̱ɔ̱r cɛ nuɛɛni cɛ rik ɛ ji̱ ja̱ŋ ɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ true. Ji̱ ja̱ŋ ɛ jiäk ɛ kɛ tëë ti ŋuan ti guul la camɛ ti ya camɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Tämɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ja̱ nuɛɛni tämɛ bɛ cɛ rik ɛ ji̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Tämɛn ca ɣaa kɔl kuur ca ɣaa kiööth ɛ jɛ rɔl i̱ diaal. Ti la ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö a kɔl kuur ɛmɛ ji̱n Salva Kiir Mayardit i̱ cɛ rial i̱ kumɛ du kä däk ɛn i̱ kumɛ du. Kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ diaal cɛ kɛ juɔc raar. Kɛ ɣöö ram juɔc ni Malɔŋ raar ram mi dee riɛk guic i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ rial ɛn i̱ kumɛ du kä Malɔŋ mi ci ji̱ rial kä mi ci ji̱ tek ji̱n Salva Kiir Mayardit mi ci ji̱ gaŋ kɛ nuääri ɛ ɣöö ŋɔth kɛ liɛl ɣöö. Cu ŋɔth liɛl i̱ cuɛ päk ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɔ. Dhin cur wi̱cdɛ bi luɔc Malɔŋ. Tämɛ wut ɛ cɔal i̱ Akɔl Kuur jɛn ɛ subsection kɛl mi duŋ tiit kä kɛn Barkadhal i̱ cä ta̱a̱dɛ kɛ Gaaguaŋ kä kɔn ji̱ Eastern Nuäär. Ɛ subsection mi duŋ tiit. Cärkɛ Gaaguaŋ ni a göl piny ɛ Gaajaak kɛ kɔn Gaajiök kui̱c ɛmɛ. Kui̱kɛ ɛn thɔŋ ɛ mi ro̱l Barkadhal. Ɛ jɛn ɛ kualɛ ka̱m kuäärä mɔk ɛ jɛ. Ɛ tämɛ kuɛ kuäärä lɛ gaŋ ɛ ɣöö kuɛ kɛn diaal tin gat tin di̱t tin jiäk tin la ɣɔw ɛ da̱k kɛ kuɛ kɛ lɛ juɔc raar. Tämɛ ci jɔrɔ li ja̱a̱n diaal jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ Akɔl Kuur ɛ jɛn te kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛmɔ. Kä ci wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit i̱ cɛ jɛ nɛn. Ɛ ja̱a̱ŋ ɛnɔ. An tämɛ ɛn bakɔ liɛl kumɛ kä dup bakɔ jɛ ba̱ny ji̱ mi ci wut mi cɔal i̱ Puɔl Malɔŋ ɛ tekɛ popularity ɛn di̱i̱t ɛn daan ciɛ juɔc raar. Kɛ ciöt Akɔl Kuur. Kɛ ɣöö Akɔl Kuur puɔ̱nydɛ ɛ jɛn puɔm mi la cɔal kɛ i̱ Hanun Gɛnmɛn ɛ jɛ rɔli. Ja̱a̱ni. Hanun Gɛnmɛn ɛ wun yɛl Akɔl Kuur puɔm ɛmɔ. So ruac ɛmɔ te pɛny ca lath nhiam Salva Kiir Mayardit ɛ ja̱a̱ŋ diaal ɛ ɣöö kumɛ dɛn Salva ɛn tɛmɛ pɛny jɛ nuɛɛn cɛ rik ɛ ji̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Ci lac ku thoŋ te wanɔ. Kɛ ɣöö wa mi lät wut raan, mi lät raan kä mi jiääk la loc kä ji̱. Min ca lät kä kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɔn nuääri kä thilɛ mi canɛ la̱t ŋäc kɔn i̱ wee cu kumɛ cɛ cop i̱ jɛn dhɔran. Wul ja̱ŋ tekɛ plan B kä wee bɛ nuääri näk rɛy kumɛ kɛ cä kɛ go̱r. Nuääri ti ci yiëëth wɛl. Kumɛ diɛn bɛ nuɛɛn ci rik ɛ ji̱ ja̱ŋ ci bi jiääkni kɛ rɛydɛ. Ruac ɛmɔ te min ja̱ thi̱n ɛ lo̱o̱ŋ wut ja̱ŋ kɛ li̱w ɛn jɔrɔl kɛ li̱w dieny diaal yikɛ kac nhial. Ɛ ɣöö Salva Kiir ba jiök i̱ liɛl ɣöö bia duɔth yɛn Akɔl Kuur. Or else. Ɛ jɛn. Ruac ɛmɔ ni jɛ ruacdan ɛ go̱o̱r ɣöö bia liŋ ca warɛga gɔ̱a̱r Salva Kiir Mayardit ɛ jɛrɔl i̱ diaal ti la ja̱a̱ŋ. Ɛ ci tɔ̱ nuääri. I̱ bak kuɔ kumɛ liɛl ɣöö ba̱ny ji̱ yɛn ɛ thil yɛn ɛ Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Kɛ Akɔl Kuur ɛn däk kɔ kɔn ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛ ja̱a̱ŋ diaal cɔk ɛ lo̱k kɔɔra kɔɔru. Ɛ jɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɣöö bia te liŋ ɛ kui̱dɛ. Nuer Community Development Services of United States under the leadership of Gai Chok Chok. Cia ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ tekɛ fundraising party this weekend. Kä Bellevue, address dee yɔ bɛ ka̱m raar bɛ jäk kä rɛc. Bi raan ɛ kulɛ wä gɔ̱a̱r piny, ko̱m wa wä lan ni jɛn tämɛ dɔ̱ŋ ciɛ bi nyɔk, ciɛ bi ŋal käp, ɛn jɛn ɔ. Bɛ gɔ̱a̱r raar, ɛn jɛn ɔ ma wu. Alo, bɛ tekɛ fundraising party kɛ jɛn cäŋ ɛ bärɔw ɛmɛ. Ɛ tämɛ nyimandan ni Sister J, Sister J Nyajuɔk kä Canada. Cɛ lar ɛ wä bɛ tekɛ fundraising third in the first time ni bɛ bee kä North America. Mi bɛ puɔt kä Canada kä ɣɔn 21 kä pay ŋuan. Yɛn ji̱ Canada diaal, Nuäärä diaal. Kuɛ nyimandan ni sister Jiɛc Kuath support kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cäŋ ɛ 26. Gua̱th diaal kɔn la ŋa̱r ya pua̱t kɛ thi̱n kä Canada kä Calgary ɛn wi̱n mi. A wä bia sister Jiɛc bia fundraising third in the first time tëë di̱t mi ji̱ di̱t mi cɛ ka̱m raan mi bɛ wä ka̱m kɔn. Bi yɛn diaal a nhɔk kɛ nhök mi jiääk. Sister Jiɛc bɛ tekɛ fundraising third mi bɛ throughout kɛ cäŋ ɛ 26 kä pay ŋuan. Yɛn ji̱ Canada diaal kä ram luɔ̱ŋ rɔ kä United States of America. A wee kɛ ɣöö bɛ sister Jiɛc party dɛ bɛ wä attend. Ɛ jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in go̱o̱rɛ wä bia liŋ ni nɔnɔ wä kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɣän bä nɛy da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw bä kɛ la̱r tɛ lɔaac ti ci Naath International Radio cɛ kɛ yuɔr ci kɛn kɛ yuɔr yio̱w. Nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k bä kɛ la̱r tɛ lɔaac kɛ ɣöö ca Naath International Radio America ci kɛn ɛ yuɔr yio̱w. Ɣän bä dämaar mi cɔal i̱ Gatluak Luɔ̱ɔ̱l Diɛw kɛnɛ ciekdɛ mi cɔal i̱ Nyabil Jɔɔk Buk Jiök. Bä yɛ lat tɛ lɔaac cikɛ yio̱w ti kuɔr yuɔr piny kä Naath International Radio America. Gatluak Luɔ̱ɔ̱l Diɛw ŋäc yɛn ɛ wut ciɛ nyɛ ja̱a̱n kä kɔ. Kä ciekdɛ ɛ ciek ɛ nyɛ thiɛni rɛ baar thɔŋ mi. A tämɛ kɛn cikɛ yio̱w yuɔr piny. Ɛ lo̱c ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Gatluak Luɔ̱ɔ̱l Buk Jiök yɛn ciekdu, Gatluak Luɔ̱ɔ̱l, I mean, Gatluak Luɔ̱ɔ̱l Diɛw yɛn ciekdu ni Nyabil Jɔɔk Buk Jiök. Ɛn jɛn. Ɣän bä ciek dhɔaara kä nyimaara kä ciek Akɔl kä Kuäär kä Buup kä Ciɛm Buɔk dhɔr in di̱i̱t kä Nyarkuɛk. Bɛ lat tɛ lɔaac nyimaar ni Nyɛboth Dak ba ŋoot. Ciek Gatdä Rik ni Thok Riek Ciöm kä jɛn kuäär in di̱i̱t kä Ciɛm Buɔk. Kuäär mään in di̱i̱t kiɛ kuäär kɛ mi̱endä kɛɛliw. Bɛ nyimaar ni Nyɛboth Dak Buup ba ŋoot bɛ lat tɛ lɔaac kɛ ɣöö cɛ Naath International Radio America. Cɛ moc kɛ yio̱w ti kuɔr wä derɛ wä lat tɛ lɔaac mi di̱i̱t mɛ tɛti. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱rɛ wä bia liŋ yio̱w ti $6,000 tëë jɛ ka̱m gaat tëë ca deport cɛ ŋɛɛdan. An tämɛ dhi̱i̱t yɛn kɛ an tämɛ ci yio̱w ti kur ba dee ku thuŋ pɛn thi̱n. Mi lɔni ɣöö ci dɔth yio̱w ti 5,200. Cikɛ ku thuŋ remain ɛ ka̱n ni yuɔr piny. Ci kur ba dee kiɛ ku thuŋ pɛn thok pa̱a̱r kä yɛn ɛ yɛn ciɛ rialikä i̱ Naath International Radio America of Chief Brown Bol kä Nuääri diaal ba yio̱w ɛ tɔ̱ yio̱w yuɔr jɛ ɛ jɛn. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɛ lɔcdä bä kɛ Nyagac Tut Yaŋ ëë ci nɛmɛ rialikä. Ɛn ni ɛ yio̱w ti 6,000 tëë kɔn cakɛ dee luäŋ kɛ jek mëëdan ti ka̱m kɛ gaat ɛ tɔ̱. Ɛ ɣöö ci Nyagac Tut Yaŋ ku la̱a̱ŋ kä Lɔw. Cɛ yio̱w cɛ 30% kiɛ 50% cɛ yuɔr piny. Cu nɛy kulɛ ben jiɛɛn käm nɛ yio̱w tɔ gaat tin cɔw ni ca deport. Ɛn jɛn tɔ̱tɔ̱ kä kɛn ɛ go̱rɛ wä bia liŋ kɛ thoŋ nɛn te naath kä jɛn gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Kumɛ Ja̱ŋ ɛ cɛ nuɛɛn ci ri kɛ ji̱diɛn. Ɛ Salva Kiir Mayardit jiök ɛ Ja̱a̱ŋ diaal ɛ liɛlu. Akɔl Kur bi jɛ woc or else. Ɛ ɣän Chief Brown Bol kɛ Naath International Radio America here in USA.